Бегьула, бегьунгутӀи гьечӀо, хасго руччабазе гъол жанисел хӀалтӀабазде руссине кколелъул гӀемер, лъималазде руссине ккола, росасул малъа хъвалде руссине ккола, рацӀа-ракъалъиялде руссине ккола, какил азкарал, рес букӀун нахъа тӀаде рахъинчӀого рес батанани, какил жоялдаго, къилмалде руссун вукӀаго, чури биххичӀого гьарунани, кири цӀикӀкӀараб букӀуна. Адаб цӀикӀкӀун гьабиялдалъун кири цӀикӀкӀула. Амма цоги иш букӀун тӀаде вачӀарав гьобол вукӀун, гьудул вукӀун, росасул цинги малъа хъваял вукӀун, лъималазде руссине ккун, рукъ-бакӀ бацӀцӀад гьабизе ккун, гъодинаб ишалде руссине ккананиги дол азкарал гьаричӀого тезе гьечӀо. Азкарал гьаризе руго, амма дагьаб кири нукъсанлъула. Нукъсанлъи доб гӀодор чӀун гьаризе ресги букӀаго рахъун чӀун, хӀалтӀулаго гьабуни нукъсанлъула. Амма тӀаде рахъинчӀогоги гӀечӀонани гъодинал ишазе росасул амруялъе гӀоло лъималазе руссун, гьобол-гьудуласе руссун, квен-тӀахьалде руссун, рахъинчӀого рес гьечӀеб ишалъе гӀоло, гъодин гӀодор чӀун гьабураб гӀадин даража кири щола. Щайгурелъул рахъинчӀого гъолде руссинчӀого рес гьечӀо букӀиналъе гӀоло. Азкарал гӀодор чӀун какил жоялда гьечӀонаниги гьаричӀо тоге. Гьаризе рихьизарула. ТӀасияб какил гӀуж щвезегӀан гъолъул заманги букӀуна.